bulan Ramadan nih. Dari Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu, ujar Sayyidina Anas bin Malik dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Nabi bersabda, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Ujar Nabi kita Nabi Muhammad SAW, siapa orang yang hadir di majlis ilmu pada bulan Ramadan, Allah akan menulis baginya tiap-tiap satu langkah itu pahalanya sama lawan beribadah setahun. Salangkah setahun, jadi pian menguliling gitu nah, mulai gembut ke ulin menuju langgar. Bahkan daraan tuh hitung apa yoleh? Hitung pintilnya berarti bila pintilnya seputaran berarti salangkah le. Atau bisa aja Allah Ta'ala kada menghitung putaran ban, tapi dihitung andai kata sidin malangkah berapa langkah. Itu keadilan Tuhan, kayak apa Tuhan menghitung ya Allah. Nabi menyambat, ujar Nabi, apabila orang hadir di majelis ilmu pada bulan Ramadan, mulai rumah turun sampai ke tempat majelis, setiap satu langkah kayak orang beribadah setahun, kayak orang beribadah. Wal istiqamah wa husnal khatimah wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini hari keempat puasa bulan Ramadan, hari empat ketiga, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, 5 leh. Mulai Rabu menghitung, mulai Kamis 4 leh. Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad leh. Menghitung mulai Rabu 5, menghitung mulai Kamis 4 leh. Mulai tahun Jumat 8. Jumat 3 aja. Mulai Rajab 60 hari. Ramadan berapa hari puasa jawabannya? Jawabannya sabulanan tuh 30 atau 29. Aku aja sini asa 4 ya. Sidin 4 aja puasa. Sabulanan 4 aja. Ya ujur ya sidin. Pertama hari ini kita belajar dari Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu. Kita baca kitab, tetap baca kitab, cuman ada sedikit lah paling kada tambahannya leh bulan Ramadan nih. Dari Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu, ujar Sayyidina Anas bin Malik dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Nabi bersabda, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Ujar Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang hadir di majlis ilmu pada bulan Ramadan, Allah akan menulis baginya tiap-tiap satu langkah itu pahalanya sama lawan beribadah setahun. Salangkah setahun, jadi pian menguliling gitu nah, mulai gembut ke ulin menuju langgar. Bahkan daraan tuh hitung apa yoleh? Hitung pintilnya berarti bila pintilnya seputaran berarti salangkah le. Atau bisa aja Allah Ta'ala kada menghitung putaran ban, tapi dihitung andai kata sidin malangkah berapa langkah. Itu keadilan Tuhan, kayak apa Tuhan menghitung ya Allah. Nabi menyambat, ujar Nabi, apabila orang hadir di majelis ilmu pada bulan Ramadan, mulai rumah turun sampai ke tempat majelis, setiap satu langkah kayak orang beribadah setahun, kayak orang beribadah setahun. Atau itu. Nang kedua, kita belajar di dalam kitab-kitab itu bahwa apabila kita menuju tempat-tempat ibadah, bila ketujuh kita menuju tempat-tempat kebaikan, disunatakan amun kita berisi 2 jalan, disunatakan tulak jalan nang tajauh, bulik jalan nang taparak.
Sunat kita nun tulak ka masjid hari Jumat tulak jalan mun kita beisi 2 jalan. Sunat kita tulak jalan nang tajauh. Bulikannya jalan nang taparak. Kenapa? Membanyaki langkah. Amun inya tepaling tulak jalan mahantas bulik mau liling. Nah berarti mun yang ini lain kisahnya kada manggawi sunat ngarannya. Kenapa jadi tulak mahantas? Karena tulak lambat. Mau kada mau mahantas hendak mau liling sekali sampai ke masjid salaman orang mau liling ya Pak tulak tuh mun mau liling maksudnya jalan nang tajauh berarti tulaknya basong song amun tulak landong jangan nak kuliling kenapa jadi sunat menguliling sekali sampai tuntung orang assalamualaikum warahmatullahi dok ada itu salah turunnya bukan salah ngulilingnya salah jam turunnya ya leh sekali bulik mencari jalan nang tajauh nah ini tapaling lawan sunnah amunnya hendak tapaling lagi tulak jalan bini anom bulik jalan bini tuha tapaling lagi tuh Besongsong ke masjid jam 9 ke masjid dah sekali 3 tahun ada orang yang anak di pas abah di pasar bah aja leh jadi jenam ini anak siapa tau kiau pian abah orang salah kiau aja sidin sekalinya itu pang sidin tulak ke masjid besongsong jam 9 tulak ya boleh ke rumah jam 3 nah saya singgah situ sebuting ada orang yang anak yang abah di pasar bisi anak oleh kasongsongan ke masjid hari Jumat tapi ini mengingatkan mana kita baca ini satu itu yang kedua kita belajar ujar baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ramadan itu awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Bulan Ramadan itu 10 pertama adalah rahmat, 10 kedua adalah ampunan, 10 ketiga adalah kebebasan dari api neraka. Lalu mun kita ditakuni Allah Ta'ala itu memberi rahmat di bulan Ramadan saja kah? Ada. Allah Ta'ala itu memberikan ampunan di bulan Ramadan saja kah? Tentu jawabannya kada. Pasti Allah Ta'ala menurunkan rahmat sepanjang waktu dan sepanjang masa. Allah Ta'ala menurunkan ampunan sepanjang waktu dan sepanjang masa. Allah Ta'ala memberikan kebebasan dari api neraka itu juga sepanjang waktu dan sepanjang masa. Cuma kan apa jadi bulan Ramadan itu 10 pertama rahmat, 10 kedua ampunan, 10 ketiga kebebasan dari api neraka. Bahasa kita bahasa Banjarnya adalah di bulan Ramadan ini Allah maluruk benar. Maluruk apa maluruk? Maluruk benar artinya apa? Amun Allah memandang kepada seorang hamba di bulan Ramadan ini dengan pandangan rahmat maka aku ampuni ya Allah dosa-dosanya nang telah lalu dan aku kada peduli nang kaya pakah banyaknya. Sidin puasa misalnya ya kalau pina uyuh puasa pina lucut puasa Allah memandang kepada hamba nang puasa itu dengan pandangan rahmat Allah ampuni dosanya kaya apa jaganalnya dosanya mun Allah maampuni siapa nang kawa manangate asal Allah memandang dengan pandangan rahmat. Makanya ujar baginda Nabi orang nang untung adalah orang nang umatku umat Nabi Muhammad nang Ramadan berlalu dosanya habis diampuni. Orang nang rugi jar Nabi kita Nabi Muhammad SAW umatku umat Nabi nang berlalu Ramadan dosanya kada diampuni. Rugi benar. Apa arti rugi? Semestinya bila bulan Ramadan habis dosa habis semestinya. Tapi bulan Ramadan habis dosa kada diampuni Tuhan, kasihan rugi. Berarti Allah kada memandang dengan pandangan rahmat. Allah kada memandang dengan pandangan ampunan. Orang sugih. Ada orang tak hutang lawan sidin banyak. Tak karena sidin sayangnya datang, ya sidin hutang usah dibayarin.
beriakan berataan maka banyak benar hutang ulun pian kada apa jin ku beriakan nah kawala be indah ampun duit handak ya Pak berapa gerang hutangnya 4 triliun le kada miliar lagi triliun le orang sugih ya Allah nah. Kalau kita baca burdah ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil ghufrani kal lamami. Wahai nafsu, wahai diri, la taqnatin, jangan sampai berputus asa dari rahmat Allah Ta'ala. Min zallatin azumat, daripada kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa nang ganal-ganal, dosa nang banyak. Innal kabaira, bahwasanya dosa-dosa besar itu fil ghufrani, kalau disandingkan dengan ampunan Allah Ta'ala, kalamam, ujar orang bahari, kayak debu atau kayak tahi mata. Amun orang bahari menyambat tanyaman Allah mengampuni dosa daripada membuangi kalimpanan. Nah itu membuangi kalimpanan nyaman lah kada dibandingkan membuangi batu maren. Atau kayaknya membuangi tahi mata nyaman lah. Nyaman tahi mata pada kalimpanan di dalam mang tahi mata di luar bujur juga. Anggapnya membuangi tahi mata. Allah Ta'ala tuh kayak apa aja kenalnya dosa, mun Allah hendak mengampuni, tanyaman Allah mengampuni dosa itu daripada kita membuangi tahi mata sakali kuit gen ya kah, kecuali tahi matanya tuh karing karas dah tuh lambat aja dikit. Pian pernah lah bari sakit mata, nang sakit mata itu bila bangun guring kada kau buka mata rampit. Bahari waktu anak lu rancak itu karena balumba gawian habang mata ya Allah, sekali bangun guring rampit kada mau buka nah, kada mau buka. Bahari sakit mata kayak itu, bahasa menuju ke mana tak? Menuju kan bahari di sumur aja, Betang, bodoh tuh di Betang bahari kadanya di rumah bang, bodohan tuh bahari. Ya Allah, Betang lah menuju, bepijim bang, kada melihat nah. Pingkut dia nunya aja nah, sampai andeki banyu dulu nah hanyar kau buka. Tahi matanya karing, bulu matanya rampit kedua-duanya tahi mata. Amun nangka itu tahi matanya talawas sedikit buangi. Apalagi serta cabur ke sumur ngalih lagi. Jadi bila Allah memandang dengan pandangan rahmat di bulan Ramadan ini, nah mun Allah mengampuni kayak apa aja gananya, ada peduli aku ya Tuhan. Asal pas takana bulan Ramadan ini Allah memandang dengan pandangan rahmat. Jadi diantaranya tuh ujar Nabi kita Nabi Muhammad SAW, Allah Ta'ala tuh berisi rahmat 100. Ini bahasa Nabi lah. Ujar Nabi Allah Ta'ala tuh berisi 100 rahmat. Ini bahasa Nabi ini kada pas 100 kira-kira Allah Ta'ala tuh berisi rahmat lah. Lebih dari itu. Kenapa jadi Nabi menyambat Allah Ta'ala itu 100 rahmat? Supaya kita nyaman memaham. Jadi mun Nabi menyambat, ujar Nabi rahmat Allah Ta'ala itu sangat banyak. Kada kau mahayal kita berapa sangat banyak tuh nah. Kada kawa. Jadi dibatasi bahasanya Allah Ta'ala itu punya rahmat 100 rahmat. Jadi kita bayang deh kita 100 nih habang-habang itu ya Allah. Yalah. 100 kita bayang habang ka biru kah? Habang. Yalah. Men 100 habang ka biru kah? Habang. Duit 100 ribuan selambar, lawan 50 ribuan 10 lambar hakon mana? Kada ulun tak baca status buhannya. Kita lihat video status buhannya, sembahyang ba'diyah isya itu jar pahalanya lebih besar daripada tarawih. Statusnya kayak itu aja, sembahyang ba'diyah isya itu pahalanya lebih besar daripada tarawih. Maksud sidin adalah jangan gara-gara tarawih
tinggalkan ba'diyah isya. Imba bisa langsung tarawihan, ba'diyah isya ditinggal. Jangan, itu maksud sidin. Ada sekalinya buahnya kada imba ba'diyah isya kada tarawihan. Ini termasuk macal memaham nih. Karena pahala sembahyang ba'diyah isya taganal pada tarawih. Itu ba'diyah aja kalau tarawihan. Ya Allah, kita baca hadisnya tak orang pangulir nih. Maksud sidin jangan tinggalkan ba'diyah isya gara-gara hendak lakas bulikan tarawih. Gesak-gesak dah tarawih nih, jadi ba'diyah isya ditinggal. Sidin jangan. Kenapa? Karena ba'diyah isya tuh pahalanya lebih besar daripada sembahyang tarawih. Amun tak kanak-kanak nang pinakulir nih harap ba'diyahnya wara digawinya tarawihan kaja kita kadegen ba'diyah aja. Nah iya nih. Ini macal dah nih. Jadi ba'diyah isya digawi maksud sidin. Nah itu hanya tarawih. Kenapa itu? Karena ba'diyah isya itu satu di Ramadan ada, di luar Ramadan ada. Cuma mun tarawih di luar Ramadan ada. Coba ikan apian mah hendak mencobai di luar Ramadan tarawihan sini sariki urang bener ya kalau tarawihan fadla minallahi wa ni'mah maka bulan Syawal nih. Ada ba'diyah isya pahalanya lebih besar daripada tarawih. Nggih, amunnya ba'diyah isya 2 rakaat, tarawih 2 rakaat. Nah, itu kira-kira taganal pahala ba'diyah isya kira-kira daripada tarawih maksud sidin nih. Tapi mun tarawihnya 20 rakaat lain naik. Halus tapi 20, ganal tapi sebuting. Nah. Ya kalau 100.000 tapi salambar, 50.000 tapi 10. Nah, akun 50.000 kalau apalagi mau 100.000 10 lambar. Nah itu nah. Tanda Allah Ta'ala memandang dengan pandangan rahmat, diantaranya ujar baginda Nabi nang Allah berisi rahmat itu 100. Satu rahmat Allah Ta'ala diturunkan ke dunia, 99 rahmat Allah Ta'ala disimpan gasan di akhirat. Dengan satu rahmat nang diturunkan Allah ke dunia ini ujar Nabi, seluruh makhluk Allah Ta'ala bersifat kasih sayang. Sampai-sampai ujar Nabi, binatang buas kada memangsa lawan anaknya. Itu dapat bagian dari satu rahmat nang berbagi barataan. Satu rahmat dari Allah Ta'ala. Amun binatang buas tuh mangsanya memakan binatang nang lain ya lah, tapi anaknya kada dimakannya. Adalah binatang buas makan ke anak. Bila ada binatang buas kada memakan, bila binatang buas tuh sudah memakan ke anak, berarti error dah binatang buasnya. Adalah ada berarti error dah. Maksudnya supaya jangan kebanyakan misi anak. Buaya mau makan ke anak nih. Oh jadi kayak itulah, bila misalnya jatahnya anaknya kalau pina berebut kekuasaan 10 aja muatnya nih wilayah nih, anaknya 13 makannya 3 ikong leh. Oh ya bisa juga nyambagiakan betul leh. Jadi minta maaf lah gaya lah. Jadi buaya ini misalnya si anak 10 ikong nih, hatinya wilayah kekuasaan sih 5 aja kawan nih. Wah bila lebihan dimakannya 5 ikong nih, karena berebut. Harap buaya leh. Nah. Buaya itu setia asal di banyu. Buaya banyu setia berataan, tapi buaya darat kada setia ya Allah. Buaya darat. Makanya nih ulun pernah bagian sini lanjut ulun bebinian tuh bila disasah buaya bukah pian, tapi mun lalakian kada usah bukah. Cukup bila buaya dapat menyasah bisiki talinganya, jangan bawa makanan sama-sama buah, sama-sama buaya. Sama aja ada buaya yang lo cuma inya buaya sungai, kita buaya buaya darat lah gaya telah.
Jadi dengan satu rahmat Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi turunakan ke bumi ini, ke dunia ini, dengan satu rahmat itu bersayang-sayangan barataan. Satu rahmat tuh binatang buas kada memakan lawan anaknya, binatang buas kada menjajak lawan anaknya. Berarti itu tanda orang itu dapat rahmat dari Allah taala. Maksud dapat rahmat adalah karena percikan nang satu rahmat itu. Berarti bila inya sudah memakan lawan anaknya, menjajak lawan anaknya, berarti kadada kana nang percikan satu rahmat itu. Berarti bahasa kitanya adalah tanda orang itu dapat rahmat, lalu orang itu bersifat kasih sayang. Ujar Nabi, ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Orang nang bersifat kasih sayang, Allah memberi sifat kasih sayang kepada mereka. Ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Jadi mun kita belajar nang bahari, mun guru sakumpul bahari ada menjelaskan ujar sidin man radiya falahur ridho wa man sakhita falahus sukhtu. Nang ulun mendengar itu dari guru sakumpul ujar sidin lah, siapa orang nang ridho dengan ketentuan Allah taala, maka dia mendapatkan ridho dari Allah taala. Siapa yang marah dengan ketentuan Allah taala, berarti dia juga dapat kemarahan dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu sidin menjelaskan secara zahir hadis, kita dulu ridho dengan ketentuan Allah, baru kita diridhoi oleh Allah. Padahal dibalik-balik bahasanya Allah badahulu ridho kepada kita, sehingga kita kawa ridho dengan ketentuan Allah taala. Sama hadisnya ini tadi, ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Orang-orang nang bersifat kasih sayang, memberi rahmat kepada mereka itu oleh Allah Subhanahu wa taala yang bersifat kasih sayang. Berarti kita dulu secara hadis, zahir hadis, kita dulu bersifat kasih sayang, baru mendapatkan rahmat dari Allah. Padahal mun di dalam-dalami berarti tadahulu Tuhan memberi sifat kasih sayang lawan, tadahulu Tuhan sayang lawan kita, tadahulu Tuhan menurunkan rahmat lawan kita, sehingga kita berisi sifat kasih sayang. Tadahulu Tuhan memberi. Jaka bahasa kitanya kayak ini, kita kada kawa bersedekah bila kita kada diberi Tuhan duit berdahulu. Nah, ento. Siapa nang kawa bersedekah disugihakan Tuhan. Padahal sebelum bersedekah sudah disugihakan Tuhan. Kawa bersedekah. Mun kada ada duitnya bapak hendak bersedekah. Nah, ento. Sedekah tuh kada lawan duit aja pang le. Makanya pangurihingan terus teh. Lagu Rumah Irama kayak Pak. Kebiasaan bersedekah, seakan namanya sikap yang mulia, lagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa, senyum juga sedekah. Nah, itu jujur jakah, ada tahu lagu pian? Sudahlah, siapa tahu Allah Ta'ala memberi rahmat kepada seseorang di bulan Ramadan ini karena di hati hamba itu ada berisi sifat kasih sayang. Contoh misal di jalan ada batu, sidin kapinggirakan batu itu. Kenapa jadi sidin kapinggirakan batu itu? Ujar sidin nih di hati nih, amun ada batu di tengah jalan, kalau pina ada kakanakan kena buka tasipak batu rabah, berarti ada rasa sifat kasih sayang kalau orang rabah pinggirakan sidin. Karena sifat kasih sayang sidin itu Allah memandang dengan pandangan rahmat, Allah ampuni dosa-dosanya. Kita kada
kita kada tahu. Makanya Imam Ghazali ditakuni kenapa pian dimasukkan ke surga, ditempatkan tempat yang mulia. Orang tamimpi dengan sembahyang pian kah, dengan ibadah pian kah, dengan mengarang pian kah, dengan ilmu pian kah, dengan apa-apa pian kah. Kada jadi Imam Ghazali, Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosaku dengan sebab aku suatu hari mengarang kitab, ada lalat umpat minum di cacapan tinta itu, kemudian ku biarkan dulu inya sampai kanyang, terabang hanyar ku ambil tintanya, karena ada sifat kasih sayang. Ternyata Allah memandang di sifat sayang itu. Kita kada tahu. Bahasa Guru Juhdi adalah kadang-kadang amalan nang kita anggap remeh, nang di hati kita manggawi itu kadada manggawi itu karena siapa-siapa selain Allah Ta'ala. Di situ Allah memandang dengan pandangan ridho. Amun nyumbang banyak bisa ada karena yang lain. Amun ibadah nang ganal-ganal jadi imam di masjid hari Jumat, jadi imam di langgar, jadi imam di mana, itu bisa ada karena nang lain bacaannya, khusyuknya dan sebagainya. Tapi ketika melihatakan lalat minum sampai kenyang, makan sampai kenyang, itu kada ada karena siapa-siapa. Karena andai kata orang tahu pun itu dianggap suatu gawian nang biasa-biasa aja. Pak tahu ada kucing kedinginan, ya kalau dia makan sidin salimut, karena kelaparan diberi makan sidin karena sayang lawan makhluk Allah Ta'ala maras, Allah memandang dengan pandangan rahmat, Allah ampuni. Kita kada tahu. Jangan lagi ditambah-tambahi menyelamatkan kucing kedinginan aja jadi ampuni Allah Ta'ala. Jangan lagi ditambahi nang lain. Kalau mana ada nang lain, pikiran nang tak jauh sedikit kada usah gen. Rupanya paham lih kayak itu jualan, paham bertahan lih. Kita ini sama otaknya. Satu apa itu katanya, satu provinsi kah, apa, oh frekuensi apa. Sama sinyal. Adalah jadi Allah memandang dengan pandangan rahmat, alhamdulillah. Mudahan kita nih nang penting nang ianya dahulu puasa jangan kada puasa, kecuali nang memang dibolehkan berbuka menurut hukum syarak, hukum agama, hukum fikih. Kayak apakah niat bujur-bujur malam, nah lon bagayaan tak, pokoknya niat mulai malam tuh bujur puasanya sah. Jaku puasa esok hari, bulat-bulat puasa, niat puasa esok hari bujur mantap niat puasa. Jangan niat puasanya maintel, jangan niat puasanya kada pisit menajak gulang gail. Gulang gail. Puasa kada. Amun tahan puasa, kada tahan kada puasa. Nah ini niatnya kada bujur mantap. Niat tuh model kayak mama najak tunggul tuh dasar kada pisit bedahulu. Puasa kada ka esok. Mah baniatnya puasa mun tahan mun kada tahan tuh kada ayan model kayak manajak tuh bebaya hendak dah. Nah, dari awal bebaya beguntur hari meladum. Kenapa jadi kayak itu? Inya manajaknya juga mulainya kada pisit. Amun najak bismillah sah jaku puasa esok hari nunaikan keparduan Ramadan karena Allah Ta'ala, kada nang lain lagi, karena Allah pisit najak puasa itu menunaikan fardu Ramadan bang. Dasar puasa sidin angin deres puasa ya Allah, panas atau puasa ya Allah tahan ya kayak gelembungan tuh karena purun, karena meladum, karena kumpai bentakah nang baduri-duri tuh kumpai bentakah tetap pada meladum. Kenapa? Inya bujur, balonnya kandel. Niat puasanya bujur ya Allah kecuali nang bujur ada uzurnya hukum syara. Sudah itulah sedikit panjang loh masalah puasa layau jadinya. Kitab sedikit. Jam berapa hari dah? Belum, jam 6 lagi. Hari ini hari Ahad juga kata ke kantor juga lah. Hanya mayal purunnya pian. Maylah purunnya pian. Coba lah nitihi kan ada nangguringnya mantap juga bukan pian lah.
Ina ada nang guringnya, insyaallah. Mbak Pijim gini kata dana mah. Kapannya ada nang ngantuknya leh. Wah mantap ya pian ya. Ada kalau pian pina belarut aja. Tajakannya kuat kah? Oh mantap. Ayah semangat ya. Ada lagi. Mantap juga leh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wala yang bagi intukah ya? Oh ya, wala yang bagi kah kita baca kitabnya? Iyalah, wala yang bagi kah? Kitabnya apa ulang bacanya? Wala yang bagi. Wala yang bagi kayak. Ya kalau lah kira-kira lah saya itu amnah. Ya insyaallah ya data. Wala yang bagi antas taghriqa jami'a awqatika biwirdin wahidin. Kada pantas ujar sidinilah Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad. Kada pantas bagi engkau, wala yang bagi kada pantas antas taghriqa bahwa engkau habiskan asati garika itu kan tenggelam. Engkau habiskan jami'a awqatika seluruh waktu engkau biwirdin wahidin dengan wirid yang satu, atau berbalik bahasanya dengan satu wirid. Kita minggu tadi sidin melajari ujar sidin hendaknya kita susun atur waktu ada wiridan. Kita tuh hidup ada amalan. Apa yang kita amalkan nang kita kawa istiqomah. Jika orang puasa Senin Kamis itu wirid sidin. Jika orang salawat 100 sehari itu wirid sidin. Jika Quran sidin yasin waqiah tabarak saban hari itu wirid sidin. Jika orang apa-apa terus tasbih, jika orang salawat, jika orang apa itu wirid sidin. Ada wiridan masing ada wiridan sebuting. Ujar guru bahari ulun ulangi, jika kita jasin bila kadada beisi wiridan kita ini hendaknya jasidin kita ada, kita berumur 60 kah, kita berumur 50 kah, ujar sidin ada nang kita alhamdulillah aku baca salawat saban hari 500 sudah 20 tahun misalnya ada ente. Nang ianya ada sebuting nang kita lazimi berpuluh-puluh tahunnya nang kita istiqomah sudah, nang ringan-ringan aja nang sekira-kira kita kawa. Nah lalu ujar sidin jangan kita habiskan waktu itu sabutingannya wirid. Jadi bagus saya wirid itu bermacam-macam. Artinya apa toh? Jaka salawat ada, jaka istighfar ada, jaka tasbih ada, jaka Quran ada, jaka puasa ada, jaka sedekah ada wiridan kita kada sebuting aja. Wa in kana afdalal awradi masalan sekalipun nang wirid nang sabuting itu ujar sidin nang paling afdal wirid tetap jangan sabuting aja. Abdal wirid apa ya kira-kira ya? Misalnya abdal wirid misalnya la ilaha illallah misalnya lah. Karena abdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli jar nabi la ilaha illallah, atau abdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, atau hadis nabi yang lain abdalu ibadati ummati tilawatul atau qiraatul Quran. Seabdal bacaan umatku itu adalah baca Al-Quran. Jadi misalnya paling abdal wiridan itu misalnya la ilaha illallah misalnya. Atau misalnya nang paling abdal wiridan itu misalnya baca Quran misalnya, itu nang paling abdal. Maka ujar Imam Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad jangan ngintu haja wiridan kita. Kalau orang mentang-mentang nang paling abdal tu la ilaha illallah, jadi wirid nang lain kada lagi la ilaha illallah tupang. Nah, ento. Sekalipun nang wirid nang itu nang paling abdal, maka wirid itu jangan sabutingannya, macamnya nih. Kenapa jangan iya jersiden? Payaputuka bidzalika barakatu ta'addudil aurat wa tanaqquli fiha. Maka luput dari kita atau kita tidak mendapatkan dengan sebab satu wirid haja nang diamalkan. Napa nang luput? Barakatu ta'addudil aurat, keberkatan daripada banyak macamnya wirid. Jadi wirid itu setiap satu wirid ada berkahnya. Nang paling abdal ini kita amalkan nang ini aja, maka wirid-wirid nang lain nang beberkat kita kada dapat berkat wirid, berkat salawat kada dapat, berkat istighfar kada dapat, berkat Quran kada dapat, ya kah? Berkat nang lain-lain kada dapat. Kenapa jadi berkat nang lain kada dapat? Karena kita fokus sabutingannya wirid. Jika orang mencari waktu lukah dipasang, banjur dipasang, rinji dipasang, langit-langit dipasang,
Mbak tuh orangnya pulang bekacal. Nangguk pulang ya kah. Amunnya sidin misalnya cin aku nih paling harap paling banyak dapat iwak ya sidin, nang ini pang aku nyaharuan aja. Kada dapat hundang kada ada sidin ya kalau walaupun haruan iwak nang paling larang misalnya. Iwak nang paling larang iwak apa ya, patin leh ya lain leh, ikan mas. Oh ikan mas kah. Anu kami itu ada ngaran sidin Masrani ngaran sidin, cuma di kiaunya mas di kampung di Liap tuh sekali sidin ke Surabaya mas jurang aja sini gimana siapa tahu ngaranku sini. Jauhnya di sini aku ke sini hanyar aku ke sini sekali ada nang tahu ngaranku padahal aku hanyar pamulaan ke sini. Oh mas jurang oh mas masuk aja. Kada suah bakanalan aku jadi ke sini bakawan kadeda gimana tahu ngaran kok namanya tahu ngaranku wah ile ngurang lesan mengiaunya mas di sana mas ya siapa tahu ngaranku jadi acau. Wirid jangan sebuting jasiden. Kenapa jadi jangan sebuting? Karena supaya dapat barakat wirid. Salawat ada barakahnya ya kala, tasbih ada barakahnya, istighfar ada barakahnya. Sedikit sabuting nang dilazimi nang dikuati tapi nang lain ada sedikit. Nah jadi nang ini nang afdolnya nang di istiqomahnya nang lain ini supaya ada berkat-berkatnya. Lalu sembahyang sunat tuh gini, sunat tuh berpindah-pindah leh, tapi mun tarawih kada usah berpindah-pindah kalau lah. Ini macal dan usia nih kan sunat jar sembahyang tuh berpindah-pindah sembahyang sunat bujur mun tarawih kada usah berganti-gantian. Nah Allah mbah sarak mbah 2 rakaat assalamualaikum bergeser mbah huruf kita kada usah tuh memauki ngaranya. Nah imam tarawih bergantian boleh lah, imam tarawih bergantian boleh lah. Imam tarawih bergantian boleh lah. Oh kada boleh tuntung akan dulu 2 rakaat kalau wae bergantian imam tasarakat berganti. Imam tarawih bergantian kada boleh. Imam tarawih membaca surah berurutan kada boleh. Membaca surah berurutan kada boleh, atau membaca surah berluncat-luncat kada boleh, sama pada kada boleh. Luncat maja paling aja. Ada orang bahari bekisawan ulun anu jar ini mungkin pian siap sini ada juga ngisahkan ka ulun rasanya leh ya pakang sakalun. Jadi orang tuh bekisah ka ulun kene jar orang nih hanyar jadi imam tarawih imbah 15 Ramadan tuh bacanya in anzalna Allah. Jadi si dini jadi imam tuh hanyar rupanya jadi gugup siapa leh hafalan mungkin rupanya belum mantap banget. Jadi si dini bacanya inna anzalnahu fi lailatul qadar, jadi lailatul qadar jadi jar makmum til bujurakan makmum oleh ulangi si dina inna anzalnahu fi lailatil qadar bujur batu nang kedua pulang baca sin wa ma adraka ma lailatil qadar salah pulang nih tagur makmum pulang tul aja makmum ulangi sidin pulang wa ma adraka ma lailatul qadar nang ketiga ini sini bingung til katul kah bingung hendak baca til kalau tul hendak baca tul kalau til paling sih bedahulu buju-buju tagur bedahulu aja aja sidin. Daripada ditagur pulang berbalik ke sidin nang ketiga ini sidin padahal bedahulu aja nah. Bujur juga jadi imam tuh bujuran sembanyak tuh dasar zaman jadi makmum pian bujuran tuh aman jadi makmum mahayal kada apa-apa ngantuk kada apa-apa perlahatan sujud tuh kada ingat rakaat kayak apa yo mun jadi makmum kada ingat rakaat apa-apa empat imam menjadi imam kat berapa inilah ayo ya pas berdiri yang cagat nah kalinya sudah 3 rakaat. Di memaklumi ya imam tuh udah salah-salah jangan disambeti imam maras imam. Oh di memaklumi ya Allah jangan disambeti maras imam. Mun imamnya parajuan marajus ini kada turun lagi nih. Ya Allah di memaklumi ya sian imam. Nah, jadi imam betul tunjulan kada boleh. Tunjulan lagi ke kepala menonjol maras imam.
wat tanaqquli fiha barakatu ta'addudil aurat wal barak wat tanaqqulu fiha bolehlah jadilah aya putu tanaqqulu fiha ganti-ganti anu wirid itu kada dapat berkah fadilah keutamaan banyak amalan. Jadi setiap amalan pasti ada punya barakah, punya asar, punya warid kelebihan. Entah fa inna likulli wirdin asaran fil qalbi, karena tiap-tiap wirid itu ada kesannya ke dalam hati. Minta maaf lah bahasanya, amun dibuat disiram banyu dingin, amun diparakakan lawan api panas, ya lah. Kayak itu juga hati, wiridan ini bisa mendinginkan hati, bisa wiridan ini memanasakan hati, ya kah? Nang ini melembutakan hati, nang ini menyabarkan hati. Banyak wiridan-wiridan itu punya asar, punya kesan, punya guna, faedah ke dalam hati. Jadi setiap wirid ada pengaruhnya ke hati. Misal orang amalan istighfar sekalinya Allah beri hati sidin panangisan. Apa maksudnya panangisan? Kada kawata gawi dosa menangis, kada kawata salah menangis, bina khusyuk berdoa menangis. Nah itu bakal artinya kesan daripada wirid sidin, kesan daripada zikir sidin. Balain orang nang kada ada wirid dan istighfar, hati kada panangisan. Kayak apa aja kada mau menangis, walaupun sidin wirid dan yang lain banyak, cuma Allah kada memberi lembut hati, Allah kada memberi panangisan itu. Kenapa? Karena nang bacaan nang melembutakan hati sidin kada tawiritakan. Karena tiap-tiap wirid punya kesan bagi hati. Jadi kadang-kadang orang tuh banyak amalan Allah menampakkan kesannya, tapi banyak juga orang nang mengamalkan amalan tapi Allah kada menampakkan kesannya itu, kada kelihatan. Nah disinilah ujar ulama, jangan meninggalkan wiridan nang sudah diistiqomahkan walaupun belum kelihatan kesannya, walaupun belum kelihatan pengaruhnya, walaupun belum mempengaruhi, tetap wiritakan. Kenapa? Karena Allah sudah memberi wirid walau belum memberi warid. Untuk kalau kita bahas ini tadi lah, diberi wirid tuh syukuri, kena tunggui Allah memberi warid. Sekarangnya kada diberi-beri, kada apa-apa, tetap lanjut, kada parajuan. Parajuan ampih tak? Parajuan dasar ampih, berarti menunjukkan bahwa wirid itu karena Allah Ta'ala, bukan karena hendak waridnya. Bila wirid hendak warid, bila kada diberi warid, iya parajuan ampih hamta. Awasnya aja aku mamalakan nah, bayang duha kada sugih-sugih, nyata aja buhannya kada becari, mas bayang duha guring. Bagus ya. Ulun nang rancak tapi kirakan tuh kayak ini nah. Mun kita ini lelakian lawan bebinian jar ulun nih lah. 5 menit lagi ya. Pian berapa kali mau lihat dah kada apa-apa lah. 5 menit lagi. Kira-kira nah kita bagi kiraan aja nah. Lelakian lawan bebinian. Kita dua laki bini nih misalnya lah. Tak banyak laki kah mendoakan bini, tak banyak bini kan doakan kita. Ulun menangguh nah lah, tak banyak bini doakan kita. Tahuam mun kadanya atau bujur pasnya nah, mun ulun menangguh lalakian nah bisalah kita berdoa nah, ya Allah, nah ampuni dosa bini ulun, ya Allah, nah ya Allah, nah, bisalah rancaklah, amun bisalah tuh kira-kira bisa Jepang, mun rancaklah, nah itu, amun bebinian ulun menangguh nah, tarancak bebinian doakan kita. Apalagi bebinian di rumah misalnya kita tolak begawi, ya Allah selamatkan dia, ya Allah iringi langkah-langkahnya, jangan tabilo ke rumah janda. Berarti bagaian aja dah. Tambahin lagi ya. Ada tuh bagaya jala, bagaya aja. Cuma intinya maksud ulun bisa kayak itu nah, tarancak bini doakan kita daripada kita doakan bini. Ya itulah yang paling kada kita doa, ambil ampuni dosa ulun, puni bini ulun, puni anak ulun, puni keluarga ulun, mama abah mun tuh nah buat berataan doa itu. Karena kita kada tahu
Doa siapa nang diijabah oleh Allah Ta'ala. Kita kada tahu wiridan kita nang mana, nang di situ ada barakahnya, lalu permintaan itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sama-samalah bila kita berdoa buat kekawanan. Di antara doa itu cepat diijabah Allah Ta'ala yaitu berdoa babawaan orang. Mun kita berusaha, doakan orang nang berusaha juga, mudahan pian sukses, mudahan pian nyaman, mudahan pian lakas sugih, mudahan. Nah, itu doa kita nang kayak itu tuh lakas toh. Dan kita mun kita gering, orang gering, mudahan pian lakas sembuh. Allah Ta'ala ke kita juga toh. Jangan berdoa gen seorang aja mudahan aku lakas sembuh, buahnya jangan gering akan bertahan. Fa inna likulli wirdin asaran fil qalbi wa nuran wa madadan. Setiap wirid itu ada bekasnya, ada kesannya ke hati, dan ada cahayanya ke dalam hati, dan ada madatnya, memberikan rasa nyaman, memberikan rasa lezat ke dalam hati itu. Wa makanatan minallahi, dan mempunyai tempat dan kedudukan di sisi Allah Ta'ala. Tiap wirid ada padilahnya, dan laisa li ghairihi, nang Allah kada memberikan kelebihan itu di wirid-wirid nang lain. Wallahu a'lam bisawab. Mudahan dosa kita diampuni, mudahan dosa abah mama kita diampuni, mudahan kita sehat, panjang umur, luas rezeki, halal berberkah, hajat niat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan amal ibadah kita diterima, anak cucu kita dijadikan Allah anak yang baik, anak yang soleh, yang solehah, yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasulullah, dan kita kawa berhaji, berumrah berulang-ulang, mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga barataan tanpa hisab, tanpa azab, berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, berkat doa orang tua kita. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad